O dan ddeddfwriaeth iechyd y diogelwch, mae gan gyflogwyr rwy medigaeth gyfreithiol I gynnal asesiad o risgiau eu gweithle. Gall addasiadau yn y gweithle hefyd fod yn rhan allweddol o gefnogi gweithwyr sy'n profi'r menopos. Mae'n arfer da ystyried sut y gall yr amgylchedd gwaith ffisegol, megis tymheredd ystafell ac awyru, effeithio ar fenywod sy'n profi symptomau menopos. Lle bo'n bosibl, dylai cyflogwyr ystyried darparu mannau gorffwys neu ystafelloedd tawel, yn ogystal â systemau oeri neu wyntyllau I fenywod sy'n profi pyliau poeth. Gall cyflogwyr hefyd gefnogi gweithwyr trwy lacio polisiau gwisg neu ganiatau iddynt wisgo dillad oerach. Bydd hybu hyblygrwydd hefyd yn helpu menywod sy'n profi symptomau menopos. Gall cyflogwyr ganiatau I staff weithio gartref lle bo modd. Gallant hefyd wneud newidiadau I batrymau sifft, megis trwy amrywio amseroedd dechrau a gorffen. Gall hyn fod yn arbennig o ddefnyddiol ar ddiwrnodau cynhesach, neu pan fydd y gweithiwr wedi cael noson wael o gwsg. Gall helpu leihau effaith symptomau menopos, fel anhawster cysgu, pyliau poeth, a niwl yr ymennydd. Os yw symptomau menopos gweithiwr yn gyfystyr ag anabledd o dan ddeddf cydraddoldeb 2010, bydd methu a gwneud addasiadau resymol yn gyfystyr a gwahaniaethu ar sail anabledd. Gallai polisiau cyflogwyr, megis polisiau gwisg, sy'n rhoi menywod sy'n profi symptomau menopos o dan anfantais, hefyd fod yn gyfystyr a gwahaniaethu anuniongyrchol ar sail oed, ryw neu anabledd. Dylid cofnodi absenoldebau sy'n gysylltiedig â menopos ar wahân I fathau eraill o absenoldeb. Gallai cymryd camau disgyblu oherwydd absenoldeb yn ymwneud â'r menopos fod yn wahaniaethu anghyfreithlon, oni bai ei gallu'r ei gyfiawnhau. Yn yr un modd, gallai defnyddio iaith sy'n gwawdio gweithiwr mewn perthynas a'i symptomau menopos fod yn aflonyddu sy'n gysylltiedig â goedran, ryw neu anabledd. Os oedd gweithiwr gwrywaidd yn dioddef o gyflwr iechyd a oedd â symptomau tebyg i'r menopos, gall cyflogwr ganiatau hyn yn ystod adolygiad perfformiad. Pe na baent yn gwneud yr un peth ar gyfer menyw sy'n profi symptomau menopos, gallai hyn fod yn wahaniaethu anghyfreithlon, oni bai y gellir ei gyfiawnhau. Gall costau methu a gwneud addasiadau gweithle I staff redeg I gannoedd o filoedd o bunnoedd wrth ystyried colli talent a chostau amddiffyn hawliad. Ac eto, nid oes angen I gyflawni rwy medigaethau cyfreithiol trwy wneud newidiadau i'r gweithle a'r amgylchedd gwaith fod yn anodd nac yn gostus. Bydd gwneud addasiadau i'r gweithle yn helpu sefydliadau I ddenu a chadw gweithwyr gwerthfawr. Ewch I equalityhumanrights.com a chwiliwch am menopos am ragor o wybodaeth.